Imigani y'imigenurano isobanuye igice cya kabiri. Akabigira kabizi karya imboga karitse. Uyu mugani usobanura ko ukora ibyo azi ari we umenya uko abisimburanya. Akabaye inkanda iherezo kaba ihururu. Ni ukuvuga ko ikintu kiba gishya amaherezo kigasaza. Akabaye ku murizo w'imbwa ntigatuma ihiga. Usobanura ko ingorane z'akarande mu muryango ziwukururira ubukene. Akabi gasekwa nk'akeza. Ni ukuvuga ko haba mu byiza no mu bibi guseka ari ingenzi. Ababiri bakika umwe. Uyu mugani wumvikanisha ko abishyize hamwe ari babiri bagamburuza umwe. Abacuranye ubusa basangira ubundi. Ni ukuvuga ko batagira icyo barushanwa badasekana. Abagabo mbwa botsa imiteja. Uyu mugani usobanura ko imburabwenge zikora ibidakorwa. Abagira amenyo baraseka. Abafite ibyo gukora nyine barabikora. Abagabo ni imyugariro. Ni ukuvuga ko abagabo ari abajya ku rugamba. Abagira inyonjo bagira ibirori. Ni ukuvuga ko abagira ibyo berekana batajya babihisha.